Junta, building better Africa. The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ni mangoyima pa chilungamo kuwayimirira Malawi osaukawo, osayang'anira chipani, osayang'anira mtundu, osayang'anira kumene akuchokera, koma kumuyimirira munthu wa kumuziyo amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti angalankhule bwanji, amene onde ine anthu wanga mopanda dipo, mopanda kunyumwisidwa, ndipo ndimakondwera chifukwa kwa ine nimayitenga imene ngati ndi calling. Lero tipita ku Eskom koyambirira kuti tikawalirire anthu onse amene analembedwa ntchito ku Eskom za temporary kuchokera 2022, koma chifukwa cha chinyengo, chifukwa cha anthu ena osafunira anzawo zabwino, akufuna achose anthu amene wantchito popanda kuwapasa china chilichonse. Inu muzizifusafuso kunena kuti kodi alipo munthu analembedwapo ntchito temporary kuchokera 2022, 23, 24 pakana leroli 2025 imene ingakhalenso ntchito ya temporary. Muziwe kuti pali china chake chimene chikuchitika ku Eskom, ndipo ngati kuli ma institutions achinyengo amene ACB akuyenera kulowererapo ndiye ndi ku Eskom kumene kumabedwa ndalama za nkhani. Komanso tipitanso kuja kumachedwa ku NIFI kumene pakana lero NIFI kupitirira kuzunza anthu amene anachita apply kuchokera mu January 2024 kuzafika 2025 anachita apply kuti atenge ngongole, ndipo anthu anachita deposit ndalama zawo za nkhani ma millions, pakana lero anthu amene wawa sakupasidwa ndalama. Komanso tipita kukawalirira anthu akumizi ma district osiyanasiyana, makamaka kuja ku Ulongwe komanso kumango chinkungulu ni madera osiyanasiyana, kupakana ku Phalombe, ku Msanje, ku Mwanza komanso ku Mzimba kumene kukuchitika nkhalidwe onyasa kwambiri, pakana lero anthu akuvutikabe kuti apeze fetereza wa subsidy. President kuyambisa programu yabwino yokongola yochita target anthu osauka akumuzi, koma lero amene akupindula ndi programu imene ndi anthu olemera, ndipo madera ena ngati kumango chinkungulu kwa Aisha Adams komanso ku Ulongwe komanso kumakanjira kumene kundiye fetereza yo kulibiretu anthu akuchita struggle kuti apeze fetereza. Koma tisanazikute nkhani zimenezi, ndikufuna nditengerepo mwayi othokoza mwana wa president Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi yake a Gertrude Mutharika amene amachedwa kuti Tadikira Mutharika, amene anapeza nthawi zulo ndi azinzake achina Stanley Chilwa komanso Deputy Minister wa Homeland Norman Chisale amene anapeza nthawi kupita kukacheza ndi akaidi kumaula siku la Christmas, kukajesa kukadya nawo limozi, kukamva nkhawa zawo, kuona amene anthu akukhalira ku prison. Ichi ndi chinthu chabwino kwambiri, ndipo izizi Amalawi tiye titengerepo sunafeso chisanzo chabwino kunena kuti ife amene tili ndikangachepe sisonyezatu kuti awatu anapita wachina Tadikira wandu olemera, koma nthawi ya Christmas ndi nthawi yopasana yochita na share kamene kangachepe tili nako ndi anzathu ena amene alibe. Izi ndi zimene ngakhale Yesu anakhala akuchita preach, ngakhale Mulungu amadalisa anthu ngati amenewa. Nine ndofuna ndikuthokozeni inu Atadikira Mutharika ndi azenzanu amene munapita kukaona kundende ya maula, ndipo izi zisathere pompo ya muyendeso mwina mupiteso kuja kumachedwa kuchichiri, mupiteso kuzomba, mupite kumangochi kayeso mwina mmakhala Kongo kumene kuli makolo anu. Iyi ni nkhani yokongola kwambiri. Tiyeni abale athu ife amene tili ndikangachepe, tiyeni tizathandiza anthu Amalawi anzathu amene ali ovutika. Even nolo muzipatala zambiri anthu akuchita struggle kuti so apeze chakudya. Izi zandisangalatsa
zoposa kwambiri. Tiyeni tisayang'anire initiative imene imwandale, koma tiyang'anire mwa umunthu, muona kuti zimene wapanga mwana wa president iyi potumidwanso mwinaso ndi makolo ake. This is a very good gesture yothandiza anthu, chifukwa kupita ku ndende sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti you are neglected in the society. Sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti ndiwe wamachimo kwambiri kuposa anthu onse. Ayi, anthu ena akupezeka ku ndende milandu yokuti ndi yaing'ono. Anthu ena akupezeka ku ndende monamiziridwa, ena anangopanga soka. Andi iyi akwana nthawi yonena kuti ndipempheso usogoleri wa dziko lino, kunena kuti pofunanso kuchita reduce mavuto amene akukumana ndi amalawi osiyanasiyana, makamakaso ngati dziko. Ku ndende kwathuku munayenera kuti muonekeko kwambiri bwana president with a critical eye, chifukwa kumene kuja kukuchitika zinthu zoopsa. Ndalama in billions zikupita kumafuna kumadyesa akaidi, and yet enawo sanayenere kukhala ku ndende. Mwakwenera nyengo imene ya Christmas komanso New Year, bwana ndikupempheni mosasatira ndale, mosasatira chigawo, mosasatira mtundu, muchite pardon anthu ochuluka chaka chino, chifukwa anthu ambiri alibe milandu yeniyeni. Amene akukhala ku ndende ndi anthu osaukisisa kwambiri, koma anthu olemera amangopita kukakhala ko siku limodzi, miezi iwiri, miezi itatu atuluka. Izizi muulamuliro wanu muzithese bwana. So I want to appreciate Tadikira Mutarika Stanley Chirwa, Deputy Minister of Homeland Security, Norman Kisale, for taking this initiative to go and cheer it together with celebrate Christmas with the inmates at Maula prison. Nkhani yathu yayikulu lero yoyamba tikuwalirira anthu onse amene analembedwa ntchito ku Escom za temporary, amene sibano kwalengezedwa kunena kuti anthu amene akufuna achosedwe ntchito mosasata malamulo komanso mosawapasa china chilichonse. Anthu onse amene analembedwa ntchito ku Escom makamaka a security azilonda ndi cholinga chokuti nthawi imeneyo atakhala pansi ma authorities aku Escom anaona ngati kuti kutenga kuchita haya makampani ya security komanso a polisi kukuwaonongera ndalama za kampani. Ndipo atakhala pansi anaona kuti njira yabwino alembe anthu a security awo. And Escom imapindula kwambiri kuchokera 2021, 2022 kuzafika 2025 ino. Escom yakhala ikuma at least budget ya security ikumakhala yocheperapo. Lero li antongetongo ena abwera ndi idea soyonera kuti achitezo sabu haya makampanies a polisi. Anthu onse amene anawalemba ntchito za temporary aja awachose ntchito. Fuso nkumafusa kunena kuti kodi pamene papa ndiye kuti so austerity measure ilipo, apapanso ndiye kuti kuteteza chuma cha kampani zilipo. Muziwe kuti angoti makampani amene akubwera ku Escom kuti azagwire ntchito ya security, ena mwa iwowo makampaniwo muli azibale awo, muli zibwenzi zawo, komanso muli madiru amene akufuna kuti azigawana ndalama. Boma munayenera muyang'anepo kwambiri pamene pa, chifukwa even anthu amene wawa amene akuchesedwa ntchito wa muziwe kuti ndi Amalawi, ali ndi ma families, ali ndi ana amene akufuna kutumiza ku skulu. Komanso above everything anthu amene wawa ngati sachosedwa ntchito mosatira malamulo, ndiye kuti muziwe kuti akamangana ku makoti. Anthu amene akapita ku makoti Escom iluza ma billions ambiri, kusiyana ndi kuti anthu amene wakana walemba ntchito, chifukwa anthu wa already a Escom achita float malamulo, chifukwa chonena kuti munthu sakhala pa temporary kwa zaka kumangokhala pa temporary. Amene wo ndikuphwanya malamulo kumene akupanga a Escom. So tinafuna tiuze ziko kunena kuti Escom ili ni maplani ofuna kupanga madiru oti anthu ena ake ma individuals alemere. Ndipo ngati kuli ku company imene kuli madiru woopsa, even olo magali moto amene amapangidwa hired ku Escom, ambiriwo ndi azibale awo, ambiriwo ndi awo anasegula makampani
basi maina kuwaika maina nawo komaso mwina azichimwene yawo ndikumapangira haya magali moto koma ili filimu ona kumaona ngati magali moto apangidwa hayadi ndi anthu ena akwera kudzathandiza Escom koma ali akulu ogwira ntchito pa Escom pompo kuli madiru koopsa madiru noti onelenso magali moto ngakhale makampani amene amabweresa mapolo aja ambiri aja ni makampani yawo boma musakhale ogona muyang'anisise kwambiri makampani ngati amene wawa a Escom ku Malawi Housing kumene kuso kuliso nkhanza kwambiri akangomuona munthu ofanana ndi zina aja ooneka ngati banda choncho ndikuti ameneyo ndi wa MCP koma ayi ndithu tonse ndife Malawi ena akuapanga transfer ena akuachosa ntchito zimenezi ziwonongesa chuma cha ziko lino. Anthu ena amene tikufuna tiyalirire mama wa uno ndi anthu onse amene anakhala m'magulu mwawo atamva kuti kwayambika nifi ndipo anapanga magulu mosatira malamulo ndipo atapanga magulu atapita kunifi atakatenga mafomu anauzidwa kuti akachite deposit ndalama za phwamwamwa mamiliyons ku banki ndicho linga ngati kuti ikhale ngati chikole anthu aja apasidwe loan apasidwe ngongole koma chomvesa chisoni nchonena kuti anthu onse amene magulu onse amene anachita apply kunifi pakana lero sanapasidwe ndalama ena anachita apply chaka chatha mu January pakana kuzafika January wa chaka chino kuzafika January wa 2025 ndi apaso tikusiriza kukalowaso January wa 2026 anthu amene wawa sanapasire ngongole zawo ndiye nkumafusa kuti kodi ndalama zimene anachita deposit anthu amene wawa mu account ya nifi ngati chikole muthana nawo bwanji izitu ndi nkhani zina zimene so inu ACB mukuyenera kuti mutani muziunike muaunike anthu onse anali kunifi kuti kodi zachinyengo zimene zinali kumeneko amapanga ndi ndani andivuto la kunoko ku Malawi anthu amati akapanga zawo chisiru zawo they just go scot free samamangidwayi andi iyi nthawi yakwana sopano yonena kuti malamulo apangidwe kunena kuti aliyense opanga zopusa mboma kaya opanga zopusa mmakampani ya boma kaya wabandalama ndalama zimene zozo azizibweza yeka andi kuli madiru opsa madiru amene akuchitika so iyi ziko ili silinga zatukuke ngati tikuyenda in this direction so abwana kumene muli kuma bwana makamaka inuyo akulu amene mukuyendesa ziko lino muziwe kunena kuti kunifi kukuchitika zachinyengo ndipo anthu ena akupita kumakatolera ndalama opanda kupereka malisiti andikalero malamulo ndonena kuti munthu akatenga ndalama kunifi anayenera kuti akabweze kuzera ku banki lero li anthu ambiri akukakamizidwa kuti azibweza ndalama zija moopsezedwa ni mabouncer anifi afika saizi yomaenda ni mabouncer ati mabouncer awo kuwaona ena ondionena kuti anapaipa anthu mbuyomu anakhapakapa anthu mbuyomu ndi akumapita nawo ndikumaopseza anthu m'mizimu kumanena kuti ngati simupereka ndalama tikumenyani komanso tikuotcherani nyumba tikulandani katundu kumaopseza anthu akuvutikatu ena akumachita kumathawa m'manyumba mwawo filikoloko AM kuwathawa anifi zafikapo so anthu ena ambiri akuvutika bora enawo akuyenderedwawo mwina ndalamayo anatani analandira ngakhale kuti mwina analandira ndalamayo mochedwa mwachisanzo anthu amene analandira ndalama kuti apange za ulimi pakana lero li akuchita struggle chifukwa anawapasa zipangizo za ulimi zija chimanga chitakula kale anawapasa fertilizer oberekesa chimanga chitayamba kale kubereka chitaonongeka so anthu aja sanapindire china chilichonse ndizomvesa chisoni kwambiri komanso tikachoka pamenepo tikufuna tialirire anthu amadera ngati Ulongwe Mangochinkungulu Makanjira Kunzimba Kurumpi kumene pakana lero anthu ambiri ochokera madera amene wawa sanalandirebe fertilizer uja osika mtengo sanagule pakana lero komanso tifuna tinene pano kuti mchitidwe uja wachinyengo ukupitirira mafumu ambiri akumauza anthu akuti ngati mukufuna kukagula fertilizer wa 10,000 muzikapo pamwambapo 20,000 kapena iya muzikapo
apo 50,000. Izizi ndi mukuyenera kuti inu aboma muziwe kunena kuti pologalamu imeneyi yokongola ikukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana pamene munthu osaukayo amene anali ndi target ya boma kuti apindule alime ka 1 eka kake 2 eka kake apeze chakudya cha iyeyo ndi ana. Anthu amene aja sakupeza access ina iliyonse yogula fetereza ameneyi sakupezeka m'madera ambiri, komanso ngati kudowa kulibe. Tamva ujeni awa akendo kamwendo akudandaulanso kuti kudera lawo kuli anthu over 4,000 koma kumeneko kufetereza kulibe. So munayenera mudziwe inu aboma kunena kuti pologalamu ikumana ndi chinyengo kwambiri. Anthu ambiri akupanga za chinyengo including mafumu makreiki aku ujeniya kapena tinene kuti alangizi aku agriculture komanso anthu aku ADC akupanga za chinyengo kwambiri. Ndipo pologalamu imene ipangisa kuti chaka chamawa m'Malawi muno chakudya izakhale mulibe. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.